Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, уӕ изӕр хорз! Базонгӕ ут Паддзахад Аланийы ӕрцӕугӕ цаутимӕ студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Паддзахадон службӕгӕнджыты пенситӕй сифтонг кӕнын. Цы фарстытӕ ма раразмӕ ӕрцыдысты дыууӕ бӕстӕты парламентаритӕн сӕ кусӕгон фембӕлды рӕстӕджы. Хос кӕнынц рӕвдыд ныхас ӕмӕ аудгӕ ахастӕй дӕр. Абон сывӕллӕтты дохтыртӕ нысан кӕнынц сӕ профессионалон бӕрӕгбон. Сӕхи цӕттӕ кӕнынц егъау фестиваль ауадзынмӕ. Сӕрмагонд программӕйы фӕлгӕтты аивадон фӕзуат Хуссар портал рамбылдта грант. Президент Гаглойты Алан Мӕскуыйы йӕ кусӕгон балцы фӕлгӕтты фембӕлд Уӕрӕсейы президенты администрацийы къухдариуӕггӕнӕджы фыццаг хӕдивӕг Сергей Кириенкоимӕ. Фембӕлды рӕстӕджы сӕйраджыдӕр ныхас цыд ӕмгуысткӕнынады фарстытыл. Сӕрмагонд хъусдард здӕхт ӕрцыд Дӕллаг Зӕрӕмӕджы уадзӕн пункты бындурон реконструкцийы фарстмӕ. Банысан кӕнын хъӕуы, ам куыстытӕм ӕрывналыны тыххӕй уынаффӕ хаст кӕй ӕрцыд нӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕг ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы президенты ӕхсӕн бафысгӕ бадзырды бындурыл. Фембӕлды рӕстӕджы Гаглойты Алан ӕмӕ Сергей Кириенко лӕмбынӕг ӕрдзырдтой проекты стратегион нысаниуӕгыл алы фӕдыздӕхӕны дӕр. Культурон ӕмӕ ахуырадон бастдзинӕдтӕ сфидар кӕнын. Ацы фарстмӕ лӕмбынӕг хъусдард здӕхт ӕрцыд Гаглойты Алан ӕмӕ Сергей Кириенкойӕн сӕ фембӕлды рӕстӕджы. Сӕйраджыдӕр цы актуалон проекттӕ раразмӕ ӕрцыдысты, уыдон фӕдыл уӕрӕхдӕрӕй у нӕ дарддӕр ӕрмӕг. Республикӕйы дарддӕр дӕр цӕуы Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты 34-ӕй фылдӕр реставраци. Куыстытӕ хъуамӕ фӕуой ноябры кӕронмӕ. Уӕрӕсейаг змӕлд Движение первых ӕмӕ Хуссар Ирыстойнаг организацийы раззагонтӕ бафыстой ӕмгуыстады бадзырд скъолайы дипломатийы кружокты райрӕзты тыххӕй. Ӕхсӕнад Знание йӕхи цӕттӕ кӕны Хуссар Ирыстоны минӕварад ӕмӕ зонындзинӕдты хӕдзар байгом кӕнынмӕ. Сентябры Цхинвалы уагъд ӕрцыд егъау ахуырадон программӕ культурон хъӕппӕристы президенты фонды ӕххуысӕй, кӕцы ӕрбамбырд кодта 100 архайӕгӕй фылдӕр. Хуссар Ирыстонӕй фыццаг уӕлахиздзау ссис аивадон фӕзуат порталы музыкалон фестивалы проект. Фӕсивӕды дунеон фестивалы дирекциимӕ тагъд рӕстӕджы фӕнд кӕнынц бафыссын бадзырд. Фӕсивӕды хъуыддӕгты фӕдыл федералон агентады разамынд та республикӕмӕ ӕрцӕудзӕн фӕсивӕды хӕдзар саразыны тыххӕй. Хуссар-Ирыстойнаг скъолаты январы райдайдзӕн проект «Навигаторы детства». Кусдзысты дзы хъомылгӕнинӕгтӕ, кӕцытӕ ныридӕгӕн фесты ахуыр ӕхсӕнадӕмон сывӕллӕтты центр «Артек-ы». Афтӕ ма Владимир Путин йӕ сӕрмагонд фондӕй ӕхцайы фӕрӕзтӕ рахицӕн кодта Хуссар Ирыстоны рынчындонӕн ног медицинон кусӕнгӕрзтӕ балхӕнынӕн. Ӕппӕт ацы хъӕппӕристӕ арӕзт сты Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы хсӕн фӕлтӕрддзинады, ахуырады, культурон ӕмархайды фадӕттӕ зынгӕ фӕуӕрӕхдӕр кӕнынӕн, афтӕ ма гуманитарон ӕмвӕзадыл хӕларадон бастдзинӕдтӕ ӕмӕ ӕмархайд фидардӕр кӕнынӕн. Четкъуты Регина, Тадтаты Заринӕ, информацион рауагъд «Абон». Гаглойты Алан ӕмӕ Сергей Кириенко ма ныхас кодтой паддзахадон службӕгӕнджыты социалон ифтонгады сӕйраг фарстытыл дӕр. Сӕрмагондӕй куыстмызд фӕфылдӕр кӕнын ӕмӕ пенсион фӕтк фӕхуыздӕр кӕныныл. Гаглойты Алан сӕрмагонд хъусдард аздӕхта паддзахадон службӕгӕнджыты социалон гарантиты ӕмвӕзад фӕуӕлдӕр кӕныны ахсджиагдзинадмӕ. Пенситӕ ӕмӕ мыздтӕ фӕфылдӕр кӕныны хъуыддаг паддзахадон политикӕйы у приоритетон фӕдыздӕхӕнтӕй сӕ иу, кӕцы здӕхт у службӕгӕнджытӕн ӕххуыс ӕмӕ разӕнгард кӕнынмӕ ӕмӕ ӕппынӕдзухӕй ис хицауады хъусдарды бын, банысан кодта паддзахады сӕргълӕууӕг. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Президент Гаглойты Алан раарфӕ кодта Мӕскуыйы ӕмӕ ӕппӕт Уӕрӕсейы патриарх Кириллӕн йӕ райгуырӕн боны цытӕн. Бирӕ азты дӕргъы ды ӕххӕст кӕныс бӕрзонд патриархы хӕстӕ. Хуссар Ирыстоны дӕ архайд здӕхт у Уӕрӕсе ӕмӕ нӕ бӕстӕйы адӕмы удварны ӕнгомдзинад фидар кӕнынмӕ. Дӕ гуырӕн боны дын мӕ зӕрдӕ зӕгъы фидар ӕнӕниздзинад, ӕнӕфӕцудгӕ тых, монон фидардзинад ӕмӕ дарддӕры ӕнтыстытӕ дӕ хӕрзиуӕгон архайды. Ӕхсӕнпарламентон ӕмгуысткӕнынады фӕдыл къамисы рабадты хатдзӕгтӕ. Нӕ республикӕйы парламентаритӕ сӕ уӕрӕсейаг коллегӕтимӕ ӕрдзырдтой сӕ архайды фӕстиуджытыл. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй боны фӕткмӕ хаст ӕрцыд къорд актуалон фарсты. Уыдон нымӕцы не мбӕстӕгтӕн уӕрӕсейаг ӕмбӕстагдзинад райсыны хъуыддаг фӕхуымӕтӕгдӕр кӕнын ӕмӕ паддзахадон службӕгӕнджыты пенситӕй сифтонг кӕныны фарст уӕрӕхдӕрӕй нӕ уацхӕссӕджы ӕрмӕджы. Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы парламентаритӕ хатдзӕгтӕ сарӕзтой Хъӕрӕсе-Черкесскы уагъд кусӕгон фембӕлдӕн. Уым уагъд ӕрцыд Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы ӕхсӕн ӕхсӕнпарламентон ӕмкуысткӕнынады фӕдыл къамисы рабадт. Хуссар Ирыстойнаг парламентаритӕ боны фӕткмӕ рахастой паддзахадон службӕгӕнджыты пенситы фарст. У нас есть законопроект, готовый, уже готовый, согласованный с российской стороной, в том числе и с Советом Федерации, с Государственной Думой, с по межправкомиссией идет согласование. Закон практически идентичен и унифицирован с российским законом о пенсионном обеспечении государственных гражданских служащих. У нас были расчеты вместе с исполнительной властью, с Министерством труда мы проработали этот вопрос, определенные, ну, то есть расчеты по этому вопросу мы провели, подготовили справки, которые мы передали нашим коллегам из Совета Федерации. Полное взаимопонимание на вот этой, на заседании этой комиссии было от сенаторов Российской Федерации. Так что этот вопрос пока что, можно сказать, остается открытым, но есть взаимопонимание, и мы надеемся, что уже в 2026 году этот закон заработает, и, в принципе, наши государственные гражданские служащие будут получать пенсионное обеспечение. Федерацийы Советы Федеративон арӕзтады уӕнг, регионалон политикӕ бынӕттон хицауад ӕмӕ Цӕгаты хъуыддӕгты фӕдыл комитеты уӕнг Виталий Назаренко бахахх кодта ӕхсӕнпарламентон къамисы фӕстиуӕгджын куыст. Ӕхсӕнпарламентон къамисӕн бантыст аскъуыддзаг кӕнын къорд ахсджиаг фарсты. Сӕрмагондӕй хуссарирыстойнаг цӕрджытӕн уӕрӕсейаг ӕмбӕстагдзинад райсыны фӕхуымӕтӕгдӕргонд процедурӕ. Главный вопрос, который был решен и который на протяжении, я скажу, долгих лет поднимался, это вопрос о ратификации договора о сотрудничестве и интеграции. Был решен вопрос о получении гражданства в упрощенном порядке, потому что южно-осетинская сторона на каждом заседании поднимала этот вопрос. Это был очень такой ожидаемый со стороны и граждан Южной Осетии. Уӕрӕсейаг ӕмӕ хуссарирыстойнаг фарс иумиагӕй кусынц ӕмӕ скъуыддзаг кӕнынц ӕндӕр актуалон фарстытӕ дӕр. Следующий вопрос, на мой взгляд, который поднимался и который и дальше прорабатывается, но отчасти он решен, это об увеличении финансовой базы помощи Южной Осетии. Как вы знаете, сейчас действует программа, 31 декабря эта программа государственном социально-экономическом развитии Южной Осетии заканчивается, и Южной Осетии разработана новая государственная программа социально-экономическом развитии до 30 года 2630. С российской стороны я знаю, что подготовлено соглашение, которое прорабатывается, и те расчеты, которые были предложены российской стороной, они Южную Осетию устроили. Дзырд цыд 1009 фыццӕгӕм азы фӕстӕ республикӕйы чи куыста, уыцы уӕрӕсейаг ӕмбӕстӕгты страхгӕнӕн стаж хыгъд кӕныны фарсты фӕдыл дӕр. Речь о чем идет вообще? Граждане Российской Федерации, постоянно проживающие на территории Южной Осетии и работающие на территории Южной Осетии, для них засчитывается стаж с 1991 года. И это достаточно социальный вопрос, можно сказать, потому что они так или иначе являются гражданами Российской Федерации. Но у нас такая надежда появилась, что, ну, в последнее время идут активные соглашения России со странами СНГ, это подписаны определенные международные соглашения со странами СНГ, где вот этот стаж засчитывается в российской, то есть взаимозасчитывается стаж, если там гражданин проработал на другом государстве и при переезде в Российскую Федерацию у него засчитывается стаж, который он наработал в сопредельном государстве. Такого соглашения практически с Южной Осетией у нас, к сожалению, не было, хотя это соглашение, можно сказать, со странами СНГ есть. Вот одно направление, которое мы предложили. Фембӕлды рӕстӕджы ма цы ахсджиаг фарстыл дзырд цыд, уый уыд хуссарирыстойнаг паддзахадон службӕгӕнджыты мызд фӕфылдӕр кӕнын. То есть и президент нашей республики на всех встречах об этом заявляет. Была достигнута такая договоренность, что мы пересчитали по уровню инфляции. Официальная инфляция с 2017 года в Российской Федерации составляет 67%. И нами было предложено, то есть провести индексацию заработных плат как раз таки вот по госслужбе на вот эти 67%. В принципе, понимание от российских коллег имеется по данному вопросу. Хуссарирыстойнаг парламентаритӕ сӕ уӕрӕсейаг коллегӕтимӕ кусӕгон фембӕлды рӕстӕджы рахастой уынаффӕ, цӕмӕй баххуыс кӕной Уӕрӕсейы ӕфсӕддон операцийы зонӕйы ӕбӕрӕгӕй фесӕфӕг хуссарирыстойнаг ӕмбӕстӕгтӕ ӕмӕ хайадисджыты агурынӕн, цӕмӕй байгом ӕрцӕуа информацион центр. После первой нашей встречи, которая проходила на территории нашей республики, мы Передали список всех без вести пропавших наших граждан, предоставленный Министерством обороны нашей республики. И уже на этой встрече нам предоставили информацию по некоторым из них. К сожалению, она неутешительна. И, ну, а других мы уже включили уже в обновленный список, который также передали нашим коллегам. И огромная благодарность им за оказанную помощь, за проделанную работу. Виталий Назаренко бузныджы ныхӕстӕ загъта, ирон адӕмӕн ацы уӕззау рӕстӕджы ӕфсымӕрон Уӕрӕсейы фарсмӕ кӕй балӕууыдысты, уый тыххӕй. Хочу сказать, что это наша обязанность содействовать и в поиске пропавших, и оказании помощи людям, которые находятся в специальной военной операции. И, конечно, это и в Российской Федерации, это, как вы знаете, у нас сейчас приоритетное направление, и мы максимально стараемся поддержать как участников специальной военной операции, так и их семей. Конечно, это все должно распространяться и на Южной Осетии, на бойцов, которые сражаются сейчас вместе с нами. Еще раз хочу выразить слова благодарности этим людям и всему народу Южной Осетии, так как вот в этот непростой период для Российской Федерации вы рядом с нами. Ныхас цыд Хуссар Ирыстоны сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы зонӕйы чи ис, уыцы хайадисджытӕн курортон хосгӕнӕн объект саразыны фарстыл дӕр. Это будет большой шаг, и там будут проходить реабилитацию не только граждане Южной Осетии, участники специальной военной операции, а также граждане Российской Федерации. И ждем по этому вопросу тоже положительных действий. Создание такого центра, это, конечно, хорошая идея, мы ее будем дальше прорабатывать. Тут также нужны расчеты, чтобы более конкретно, предметно уже говорить. Кӕронбӕттӕны Виталий Назаренко бахахх кодта, зӕгъгӕ, хуссарирыстойнаг парламентаритӕ цы фарст раразмӕ кодтой, уыдонӕй иуӕй-иутӕ ныридӕгӕн скъуыддзаг ӕрцыдысты, иннӕтыл дӕр куыст цӕуы. Коцты Зӕринӕ, Бететы Алим, Информацийы рауагъд Абон. Йӕ царды фылдӕр хай снывонд кодта сывӕллӕттӕн хос кӕныны хъуыддагӕн. Ахӕм дохтырыл нымад цӕуы Гӕззаты Азӕ. Педиатр йӕ чысыл пациенттӕм кӕддӕриддӕр дары аудгӕ ахаст, ӕмӕ кӕд йӕ архайды сӕмбӕлы зындзинӕдтыл дӕр, уӕддӕр фӕсмон никуы фӕкодта йӕ равзаргӕ дӕсныйадыл. Абон сывӕллӕтты дохтыртӕ нысан кӕнынц сӕ профессионалон бӕрӕгбон, ӕмӕ сын мах дӕр зӕгъӕм ӕнтыстджын архайды фӕндиӕгтӕ нӕ уацхӕссӕг Бязырты Стеллӕимӕ. Педиатр должен обладать обязательно коммуникабельностью, обязательно должен помогать детям переносить вот эти страхи перед манипуляциями. В общем, находить общий язык с детьми. Афтӕ зӕгъы, 40 азӕй фылдӕр фӕлтӕрддзинад кӕмӕн ис, ахӕм педиатр Гӕззаты Азӕ. Ӕмӕ цыфӕнды зындзинӕдтыл куы сӕмбӕла, уӕддӕр йӕ уарзондзинад йӕ дӕсныйадмӕ ӕмӕ сӕйрагдӕр та йӕ ӕрыгон пациенттӕм баззайы ӕнӕфӕцудгӕ. Гӕззаты Азӕйы кабинеты ӕдзухдӕр вӕййы ӕууӕнк ӕмӕ кӕрӕдзийы ӕмбарынады атмосферӕ. Уымӕн ӕмӕ уый арӕхстджынӕй иу кӕны медицинон зонындзинӕдтӕ ӕмӕ алы сывӕллонмӕ дӕр аудгӕ ахаст. Хотела пойти в одно время на стоматологию, но потом решила, что все-таки с детьми интереснее. Пошла на педфак учиться. Я считаю, что важнее профессии врача нет. Но вот среди врачей выделяется, врачебных профессий выделяется профессия педиатрия. Наверное, она еще важнее, потому что мы охраняем здоровье самых близких нам людей. Это детей. И мы за детьми наблюдаем с рождения, дети, когда выписываются уже из родильного дома, и до совершеннолетия, до 18 лет. Они находятся под нашей охраной. Гӕззаты Аза йӕ рыгон бонты равзӕрста дохтыры дӕсныйад. Университет каст фӕуыны фӕстӕ кусын райдыдта Тулайы областы, фӕстӕдӕр ӕрыздӕхт йӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ ӕмӕ уӕдӕй фӕстӕмӕ кусы сывӕллӕтты поликлиникӕйы педиатрӕй. Азты дӕргъы уый федта мингай рынчынты. Йӕ практикӕйы уый фембӕлд бирӕ зындзинӕдтыл, уӕлдайдӕр та йӕ медицинон карьерӕйы райдианы. Я помню, я только приехала, и был вызов к ребенку, даже помню, по улице Островского, 3. Ребенку было плохо, на фоне высокой температуры были фебрильные судороги. Когда мы приехали, ребенок весь почернел, там бабушка, мама, все были в шоке. Ну, откачали ребенка, бабушка мне стала целовать руки. Это вот очень так запомнилось. Гӕззаты Азӕ зындзинӕдтӕй нӕ тӕрсы, йӕ цӕст дары республикӕйы стырдӕр объекттӕй иумӕ, уыцы нымӕцы Джиоты Аланы проспект ӕмӕ Гафезы районмӕ. Ис ӕм минӕй фылдӕр регистрацигонд ӕрыгон пациенттӕ. Уый хос кӕны алы сывӕллонӕн дӕр йӕ райгуырдӕй фӕстӕмӕ ӕмӕ йӕ куыст домы индивидуалон ахаст канд рынчынтӕм нӕ, фӕлӕ ма сӕ ныййарджытӕм дӕр. Врач должен быть коммуникабельным. Врач ведет не только ребенка, но общается со всеми членами семьи и должен им помогать во всех вот таких вопросах, касающихся здоровья ребенка. Гӕззаты Азӕ у стыр фӕлтӕрддзинад кӕмӕ ис, ахӕм дохтыр-педиатр, кӕцы ӕвдисы ӕрмӕст профессионализм нӕ, фӕлӕ ауды алы сывӕллоныл дӕр. Уый та у царды йӕ сӕйраг нысан. Я бы хотела поздравить своих коллег, чтобы у них были хорошие пациенты, чтобы здоровые пациенты, чтобы у них сила духа оставалась до определенного времени. Базырты Стелла, Гуызыттаты Сӕрмӕт, Тадаты Зӕринӕ, информацион рауагъдабон. Абон Иры дзыллӕ фӕстаг хӕрзбон загъта физикон культурӕйы сгуыхт архайӕг Гатыгкоты Василийӕн. Уый райгуырд 1905 дыккӕгӕм азы Знауыры районы. Скъола каст фӕуыны фӕстӕ Василий райдыдта рог атлетикӕйӕ архайын ӕмӕ йын ӕнтысгӕ дӕр кодта. Ерысты рӕстӕджы кӕддӕриддӕр ӕвдыста бӕрзонд спортивон ӕмвӕзад ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ дарддӕр архайын райдыдта Гуырдзыстоны иугонд командӕйы. Чысыл рӕстӕгмӕ ссис Гуырдзыстоны чемпион рог атлетикӕйӕ ӕмӕ сӕвӕрдта бирӕ рекордтӕ. Василий йӕ царды фылдӕр хай снывонд кодта ахуыргӕнӕг ӕмӕ тренеры куыстӕн. Агахал, зондджын, хуызджын, алы хъуыддаджы дӕр мӕнӕ фыццаг бавӕрдта, с кем можно было пойти в разведку. Ахӕм адӕймаг уыдис. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Хорз лӕвар чысыл аивадуарзджытӕн. Ӕввахс рӕстӕджы рӕзгӕ фӕлтӕр ӕвдисӕн уыдзысты Уӕрӕсейы Федерацийы паддзахадон академион куклаты театры хуыздӕр спектакльтӕн. Театр нӕ республикӕмӕ ӕрцӕудзӕн гастролон туры фӕлгӕтты ӕмӕ ныридӕгӕн ныфс бавӕрӕн ис ацы культурон цауӕй ӕхцондзинад кӕй райсдзысты сценӕмӕкӕсджытӕ. Театралон аивады ӕцӕг бӕрӕгбон Сергей Образцовы номыл паддзахадон академион куклаты театр фыццаг хатт ӕрцӕудзӕн Хуссар Ирыстонмӕ. Уӕрӕсейы зындгонд артисттӕ дыууын цыппӕрӕм дыууын ӕвдӕм ноябрьмӕ республикӕйы ӕрыгон сценӕмӕкӕсджыты размӕ рахӕссы сӕ хуыздӕр спектакльтӕ. Зындгонд театр ӕрмӕст Уӕрӕсе нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн дуне дӕр у, ӕмӕ нӕм ӕрцӕуы проект Министерства культуры большой гастроли хуыйны. Сӕхӕдӕг ӕвзарынц зӕгъӕм театр, кӕдӕм сӕ фӕнды. Ӕмӕ сын ацы проект фадат дӕтты, цӕмӕй сӕ ныккӕной. Мӕ уыдон сӕхӕдӕг равзӕрстой Цхинвал. Махӕн дӕр тынг ӕхсызгон у, уымӕн ӕмӕ нӕм театртӕ арӕх нӕ ссӕуынц. Уӕлдайдӕр та ахӕм ӕмвӕзадыл театртӕ. Уӕрӕсейы Федерацийы раззагондӕр куклаты театры гастрольтӕ сты ӕмбал кӕмӕн нӕй, ахӕм культурон мадзал. Ӕрмӕст сывӕллӕттӕ нӕ, фӕлӕ хистӕр кары адӕм чи сты, уыдон дӕр басӕтмӕ сӕ фенӕнт, уымӕн ӕмӕ ахӕм шанс арӕх нӕ вӕййы. Ӕрласдзысты цалдӕр спектаклы ис, фыццаг сахатыл, фондз сахаты, изӕры дӕр сын ис бон дыууӕ хатт дӕр ӕвдисынц. Ацы куклаты театры гастрольтӕ фӕуыдзысты Образцовы номыл театры зынгӕдӕр постановкӕ ӕнахуыр концерты равдыстӕй. Спектакль хаст ӕрцыд Гиннесы рекордты чиныгмӕ. Ӕппӕт дунейы нымӕцмӕ гӕсгӕ фылдӕр хатт ӕвдыст кӕй ӕрцыд, уый тыххӕй. Билеттӕ балхӕнӕн ис Хетӕгкаты Къостайы номыл драмон театры кассӕйы. Билет аргъ у алкӕмӕн дӕр йӕ бон у ме сывӕллон ӕрбакӕна. Нӕхи спектакльтӕ куыд вӕййынц, афтӕ сын сӕргътӕ сарӕзтам, цӕмӕй нӕ сывӕллӕттӕ ахӕм спектакльтӕ феной. Сӕгӕй дӕр сты тынг спектакльтӕ. Ацы егъау культурон мадзал арӕзт ӕрцӕудзӕн ӕппӕтуӕрӕсеон программӕ стыр гастрольтӕ-йы фӕлгӕтты. Косы Зӕринӕ, Медойты Ринат, информацион рауагъд абон. Аивад ӕмӕ ӕнцойады иумиаг фӕзуат ам культурон атмосферӕйы уазӕгӕн фадат ис ӕрмӕст уарзон музыкӕмӕ байхъусын нӕ, фӕлӕ ма хӕрзад кофе бацымын дӕр. Нӕ горӕты ахӕм бынатыл нымад цӕуы аивадон фӕзуат Хуссар портал. Уый сӕрмагонд программӕйы фӕлгӕтты рамбылдта грант ӕмӕ ныр йӕхи цӕттӕ кӕны егъау фестиваль ауадзынмӕ. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Бязырты Стелла. Сабырдзинад ӕмӕ ӕнцойад ахӕм ӕнкъарӕнтӕ сывзӕры адӕймагмӕ Хуссар порталы аивадон фӕзуатмӕ бацӕугӕ. Нырыккон нывтӕ ӕмӕ рагон дзаумӕттӕ ӕмдзу кӕнынц ацы бынаты. Ам нывгӕнджытӕн, фысджытӕн, музыканттӕн ӕмӕ ӕндӕр сфӕлдыстады минӕвӕрттӕн фадат ис сӕ куыст уӕрӕх аудиторийӕн равдисынӕн. Аивадон фӕзуат рамбылдта грант Уӕрӕсейы президенты грантты фонды программӕмӕ гӕсгӕ. Ам тагъд рӕстӕджы уагъд ӕрцӕудзӕн егъау фестиваль. Проект у нас включает проведение музыкального фестиваля на протяжении полугода. Мы постараемся каждый месяц привозить артистов, проводить концерты. И в сентябре по окончании гранта хотели бы провести один общий большой сборный концерт. Это первый раз, когда проекты из Южной Осетии могут подаваться на конкурс данного фонда. Готовили мы его летом, можно сказать, в авральном режиме. В течение 2 недель мы писали проект. Нас, конечно же, консультировали эксперты фонда, что оказало нам большую помощь при написании проекта, при составлении плана. Ну и, как видим, вроде мы все сделали правильно, раз наша заявка была одобрена. Ӕппӕт мадзӕлттӕ уыдон нымӕцы равдыстытӕ, мастер-класстӕ ӕмӕ концерттӕ уагъд цӕудзысты аивадон фӕзуаты. Ӕмӕ афтӕмӕй араздзысты сӕрмагонд атмосферӕ куыд сценӕмӕкӕсӕгӕн, афтӕ архайджытӕн дӕр. Организатортӕ зӕгъынц, зӕгъгӕ, фестивалы алы бон дӕр уыдзӕн цымыдисон цаутӕй йемыдзаг. Архайджыты нымӕцы уыдзысты куыд зындгонд, афтӕ ӕвзонг артисттӕ ӕмӕ сфӕлдыстадон къордтӕ дӕр. Помимо концертов, как я сказал, в городе планируется проведение стрит-арт фестиваля. Также мы хотим привлечь нашего именитого художника Вадима Каджаева, чтобы он провел мастер-класс по живописи, академическому рисунку. И надеемся, мы сможем подстроиться под его график, чтобы в рамках стрит-арт фестиваля он тоже сделал одну большую работу в городе. Так переманим его с холста на стены. Аивадон фӕзуаты къухдариуӕггӕнӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ грант рамбулын ӕрмӕст сӕ хорз куыстыл дзурӕг нӕ, фӕлӕ ма у хорз фадат ӕрыгон курдиаттӕн ӕххуыс ӕмӕ парахат кӕнынӕн. Махӕн гӕнӕн фӕцис горӕты культурон царды ӕцӕг нысаниуӕгджын цау саразын, зӕгъы Джиоты Коста. В каких условиях и в какие сроки писался проект, у нас не было особых ожиданий на то, что наша заявка будет одобрена, поэтому мы были, конечно же, приятно удивлены. Ну и с учетом того, что это первый одобренный проект из Южной Осетии, это накладывает дополнительную ответственность в реализации. Для нас это очень большая помощь, очень большое подспорье. Будем надеяться, что мы справимся, отчитаемся, и у нас будет дальнейшая возможность также сотрудничать с фондом. Хуссар порталы аивадон фӕзуат кусы аст азы. Рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ дзы уагъд ӕрцӕуынц мадзӕлттӕ. Курдиатджын фӕсивӕд, поэттӕ ӕмӕ музыкантты хайадистӕй. Арӕзт дзы цӕуынц культурон изӕртӕ дӕр. Ам ма ӕрӕджы байгом къофи нуазӕн хатӕн. Нырыккон арт-тыгъдады уазджытӕ сӕ рӕстӕг ӕрмӕст хорз музыкӕ ӕмӕ культурон атмосферӕйы не рвитынц, ам ма фадат ис хӕрзад къофи баназынӕн дӕр. Арт-тыгъдады бавдисгӕ фестиваль ныртӕккӕ у Хуссар Ирыстонӕй иунӕг проект, кӕцыйы сфидар кодта Уӕрӕсейы президенты грантты фонд. Ӕркӕсинаг сты ноджы цалдӕр проектмӕ, кӕцытӕ здӕхт сты Хуссар Ирыстоны культурӕйы райрӕзтмӕ. Бязырты Стелла, Куыдзеты Азӕмӕт, Тадтаты Зӕринӕ, информацион рауагъд «Абон». Ӕрвылбон дӕр чысыл уӕлахиз, афтӕ рӕзгӕ фӕлтӕры миддуне биноныг цӕуынц арӕхстдзинад, фӕразондзинад ӕмӕ сфӕлдыстадон фантази. Уыдон архайынц сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны ӕмӕ алы урокыл дӕр сӕ чысыл къухтӕй райгуыры ног фӕлмӕн хъазӕн. Галуанмӕ фӕуазӕг нӕ исӕн къорд ӕмӕ ӕвдисӕн уыд нӕ чысыл хуыйджыты архайдӕн. Сывӕллӕтты сфӕлдыстады галуаны ис ахӕм бынат, цыран райгуырынц иууыл хъармдӕр историтӕ. Фӕлмӕн хъазӕнты секци. Ам ӕнцонвадат цехы ис ӕнахуыр атмосферӕ. Ӕрмӕджытӕ, хуыйӕн дзаумӕттӕ ӕмӕ сывӕллӕтты нӕзивӕг цӕстӕнгас, кӕцытӕ аразынц сӕхицӕн чысыл фӕлмӕн хӕлӕрттӕ. Сывӕллӕттӕн ӕххуыс кӕнынц сӕхиуыл баууӕндын, уымӕн ӕмӕ фыццаг хъазӕн кӕддӕриддӕр свӕййы чысыл уӕлахиз. Мӕ мад мын ӕй загъта: мягкий игрушка Дворец пионеров-ы кӕс, ӕмӕ ӕрбастӕ мӕхи фӕндыдис афтӕ. Шӕуын мягкий игрушка мӕ дыккаг аз ӕмӕ джы мӕ зӕрдӕмӕ тынг шӕуы. Бирӕ хъазӕнтӕ джы бахуыдтон. Я хожу на этот кружок примерно 2-3 недели. Меня никто не приводил, я сама пришла. У меня бабушка швея, тоже захотела шить. Мне очень нравится делать мягкие игрушки своими руками. Вот это моя первая работа. Зеленый слоник. Я его сделала за 3 дня. Я мечтаю скоро сделать большую бабочку, потому что мне очень нравится бабочка. Къорды ис 10 сывӕллонӕй фылдӕр. Ахуыртӕ цӕуынц къуыри 2 хатты ӕмӕ ахӕссынц сахаты бӕрц. Секцимӕ сӕ бон ӕрбацӕуын у скъолайы кары сывӕллӕттӕн сентябры мӕйы, фӕлӕ кӕй фӕнды, уыдон райсынц ахуыры азы дӕргъы. Фыццаг кълӕсты ахуыргӕнӕг Уалыты Инга сывӕллӕттӕн амоны хуыйыны бындуртӕ, уый фӕстӕ та рахизынц хъазӕнӕн йӕхи хуыйынмӕ. Ацы секцийы ахуырдзауты куыстытӕ арӕх вӕййынц горӕты конкурсты ӕмӕ равдыстыты. Ӕмӕ алы хатт дӕр хъазӕн стендыл йӕ бынат куы бацахсы, уӕд сывӕллӕттӕ ӕнкъарынц сӕрмагонд сӕрыстырдзинады ӕнкъарӕнтӕ. Се сфӕлдыстад сын фендзысты, аргъ сын кӕндзысты ӕмӕ сӕ бафиппайдзысты. Мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы ацы кружок. Уый тыххӕй мӕ дӕхицӕн дӕ бон у игрушкӕ бахуыйын ӕмӕ она тебе запомнится. Выставка дӕр уыдыстӕм, на игрушкӕтӕ уыдысты. Было приятно, что вот наши игрушки туда поставили. Фӕлмӕн хъазӕнты секци ӕрмӕст хуыйыны тыххӕй нӕу. Уый у фӕразондзинад, фантази ӕмӕ хъуыддӕгтӕ кӕронмӕ бахӕццӕ кӕныны арӕхсын. Алина Елфимова, Туаты Давид, информацион рауагъд Абон. Дзӕуджыхъӕуы уагъд ӕрцыд ӕрыгӕтты хсӕн Республикӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийы гом чемпионат самбойӕ. Уым бынӕттон спортсментӕй дарддӕр хайад райстой Хуссар Ирыстоны, Кӕсӕг-Балхъары ӕмӕ Мӕхъӕлы минӕвӕрттӕ. Нӕ республикӕйы самбисттӕ ерысты ӕртыккаг бынӕттӕ бацахстой Касаты Гуар, Кокойты Сӕрмӕт ӕмӕ Тедеты Сослан. Гуар ӕмӕ Сӕрмӕты тренертӕ сты Хъотайты Дмитрий ӕмӕ Касаты Ацӕмӕз. Сосланы та цӕттӕ кӕны Хъоцыты Тамерлан. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм дон фыццӕгӕм ноябры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 15 ӕхсӕвы 7 градусы. Ивгӕ уыдзӕн Дзауы районы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 15 ӕхсӕвы 8 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕн Къуайсайы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 15 ӕхсӕвы 7 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕсӕст уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 10 ӕхсӕвы 7 градусы. Ивгӕсӕст уыдзӕн нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 17 ӕхсӕвы 6 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Албон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.